Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада далахәын атәылахьчара аминистрра аусбарҭеи аштаб хадеи рнапхгаратә еилазаара реилатәара. Нҵара ақыҭа 145 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. 60 шықәса ихыҵит Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара адепутат, ауаажәларратә усзуҩ, ауаажәларратә палата алахәыла Омар Џьынџьал. Аԥсны раԥхьатәи аерманцәа рқыҭа Мҵара 145 шықәса ахыҵит. Уи азы имҩаԥгаз аныҳәа ихала ирхәит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны Ахадеи Гәдоуҭа араион анапхгареи, Жәлар Реизара адепутатцәеи, аиҳабыра рхаҭарнакцәеи, ауаажәларреи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи раан иҭахаз Мҵара иалҵыз рбаҟа амҵан. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭааит Аԥсны инхо аерманцәа рдиаспора рхарџьала еиҭашьақәыргылаз Мҵаратәи ашкол. Аслан Бжьаниа ақыҭа ауааԥсыра ирыдиныҳәалеит рқыҭа ашьақәгылара амш. Аусмҩаԥгатә иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш анҵамҭа. Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысит ақыҭа Мҵара 145 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа. Усҟан ихҵәаны амшын Еиқәа ирны Аԥсны иқәнагалаз 400-ҩык аерманцәа ирыдыркылеит Ааци Мҵареи ақыҭақәа рҟны инхоз аԥсуаа. Иҳәатәуп, урҭ ашықәсқәа рзы Мҵара инхоз аԥсуаа, шамахамзар, зегьы Ҭырқәтәылаҟа амҳаџьыррахь ишахгаз. Аныҳәа иалахәын аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аофициалтә хәҭа иалагаанӡа атәыла ахада Аслан Бжьаниа асасцәа иаҭааны ирбеит Аԥсны инхо аерманцәа рдиаспора рхарџьала еиҭашьақәыргылаз Мҵаратәи ашкол. Анаҩс Аԥсны Ахадеи Гәдоуҭа араион анапхгареи, Жәлар Реизара адепутатцәеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи ыҟан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи раан иҭахаз рбаҟа амҵан, уаҟа ашәҭқәагь шьҭаҵан. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡба. Иара ақыҭауаа ирзеиӷьасшьеит агәабзиара, аинҭәылара, аҭынчра. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалахәыз ақыҭауааи аныҳәахь имҩахыҵызи ари амш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, уважаемые жители села Мцара, дорогие друзья, от всей души поздравляю вас со знаменательной датой, 145-летием со дня основания первого в Абхазии армянского села. Новейшая история села Мцара — это история проявления наилучших человеческих качеств, присущих нашим народам. Много лет назад село Мцара стало местом спасения для амшенских армян. Абхазия стала их новым домом, где можно созидать, растить детей без опасения за своё происхождение, язык и вероисповедание. Благодаря трудолюбию новых поселенцев и их мирному соседству с абхазами Мцара активно развивалась. Армянская община Абхазии вносит существенный вклад в развитие нашей общей Родины. Мужество и героизм бойцов армянского батальона имени маршала Баграмяна, проявленные в Отечественной войне народа Абхазии, служат ярким примером служения Абхазии. Сегодня мы вместе строим независимую, свободную Республику Абхазия, и наша государственность стоит на надёжном фундаменте взаимного уважения и взаимопомощи. Иара убас ақыҭа амш рыдырныҳәалеит Жәлар Реизара адепутатцәа, адиаспора ахаҭарнакцәа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалахәыз Гәдоуҭа араион еизара аиҳабы Валери Малиа иҳәеит ари амш аҭоурых ҵакы шамоу. Сара схәыҷны адуцәа ирҳәо еилыскааратәы саныҟаз, ҳгәылацәа, ҳгәыла Бегьан Ардаш ҳәа дыҟан. Нас сан аҳәажьы лфаӡомызт азаҳа, аҳәажьы иманы даауан, сабгьы иаргьы ауҭраҿы инеины иӡны, убра иахьтәаз иахьеилацәажәоз сырзыӡырҩуан. Убас иҳәон, сара саб дсабианы анаҟынтә иаанагаз иоуп иҳәаны саҳауан, иҳәеит. Уаантә ара ианаанага, иршәымызт, ирхамызт, ирфо рымамызт, абри зегьы ирыцҳашьаны, ажәхьақәа зырҭоз дыҟан, анхара анааиуа ажәлар рырҭон, ирыцхрааны ршьапы иқәдыргылеит. Дара аус зуа ауаа роуп, аус бзианы ируат. Абри аколхоз аҿы, аколхоз Мҵара раԥхьа колхоз-миллионер ҳәа иҟалаз Гәдоуҭа аерманцәа рҿынтә Мҵара ақыҭоуп. Убри амиллионра ироуз иалагӡаны Мҵара ақыҭа аӡымҩангага аӡы ҟарҵеит. Аофициалтә хәҭа ашьҭахь идырбан аконцерттә программа. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ҳтәыла арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит атәылахьчара аминистрра аусбарҭеи аштаб хадеи рнапхгаратә еилазаара реизара. Уи аҟны 2014-тәи ашықәсазтәи русуреи арра-политикатә ҭагылазаашьеи рзааҭгылеит. Афицарцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит аԥсуа-аурыс еизыҟазаашьақәа ирыдҳәаланы иҟоу аҭагылазаашьазы. Аилатәара иалахәын Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, ашәарҭадара ахеилак ахантәаҩы Рауль Лолуа, аиустициа аминистр Анри Барцыц. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аусбарҭа афицарцәа азааҭгылеит ари ашықәс иалагӡаны иаарԥшыз аихьӡарақәа ртәы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы атехника, абылтәы, ашәҵатәы, ахәшәқәа, афатә уҳәа ҳтәыла арбџьармчқәа реиқәыршәаразы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҭагылазаашьа шеиӷьхаз азгәаҭан. 2020, 2024-тәи ашықәсқәа рзы аминистрра абиуџьет ҩынтә ишьҭыхын. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ҳтәылауаа Урыстәыла арратә ҵараиурҭақәа рҿы аҵара рҵоит. Убасгьы аусеицура апланқәа рыла ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиԥыларақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны атәылахьчара аминистр, аинрал-полковник Владимир Ануа иазгәеиҭеит, хықәкы хадас ишрымоу арбџьармчқәа рырҿиареи рырӷәӷәареи, ари аус Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ахылаԥшра ҷыда шаиҭо. Основными задачами, стоящими перед Министерством обороны на 2024 учебный год, являются совершенствование и развитие вооружённых сил, поддержание боевой мобилизационной готовности органов военного управления, воинских частей подразделения, военных комиссариатов, качественное выполнение мероприятий плана подготовки вооружённых сил на 2024 учебный год, международное военное сотрудничество с Министерством обороны Российской Федерации и другими дружескими государствами. В 2024 году в соответствии с приказом главнокомандующего вооружёнными силами Президента Республики Абхазия было проведено усовершенствование организационно-штатной структуры, наращивание боевого состава вооружённых сил, направленные на внедрение новых способов ведения боевых действий, адаптацию войск к современным условиям вооружённого противоборства, повышение боевого потенциала вооружённых сил. Внесены изменения в организационно-штатную структуру Министерства обороны и Генерального штаба, которые позволили поднять на новый уровень оперативное мобилизационное планирование, организационной боевой подготовки воинских частей подразделений, в том числе и резервных формирований. С учётом изменения характера ведения боевых действий введены в боевой состав вооружённых сил новые виды вооружения, беспилотные летательные аппараты, обеспечивают существенное повышение результативности действия воинских формирований тактического звена. Значительный упор делается на подготовку резерва вооружённых сил. Внедряются новые формы и способы обучения военнослужащих. Все мероприятия, принятые в истекшем году при непосредственном участии главнокомандующего вооружёнными силами, Президента Республики Абхазия, Кабинета министров Республики Абхазия, позволили повысить боеспособность вооружённых сил и их способность отвечать на вновь возникшие угрозы и вызовы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит адунеи аҟны иҭышәынтәалам аҭагылазаашьа аҳасаб азуны ҳтәылахьчара аминистрра алшарақәа шырӷәӷәалатәу, акадрқәеи атехникатә еиқәыршәареи уахь иналаҵаны. Я бы хотел сегодня с вами обсудить новости последнего времени. Наверное, знаете о том, что пришёл соответствующий документ из Российской Федерации о приостановлении финансирования определённым категориям бюджетников. В связи с чем такой документ появился и что является условием для того, чтобы финансирование было продолжено? Почему так получилось? А это касается всех бюджетников, в том числе Министерства обороны коснётся. В договоре от 2014 года, от ноября, 24 ноября 2014 года прописано, что мы вместе с Российской Федерацией создаём общую территорию обороны и безопасности, общую территорию социально-экономического развития, что предполагает гармонизацию наших законодательств. Мы готовимся к этой работе, проводим эту работу уже более 10 лет. Или скоро будет, в ноябре будет 10 лет. Это обязательства сторон, они закреплены подписями президента Путина и президента Хаджимба. Я, кстати, считаю, что этот договор был правильный, своевременный, и обязательства, которые заложены в этом договоре, должны быть выполнены. Вот когда речь пошла о выполнении обязательств, возникли сложности. Вы, наверное, это хорошо помните. Объединённая военная группировка, создание и строительство новой военной базы в Очамчирском районе. А я бы хотел спросить, сегодня мы разговор построим нетрадиционный, не верховный главнокомандующий с военнослужащими, а вот гражданин с гражданином. Нам нужна была дополнительная военная база в селе Меркула Очамчирского района, которая финансировалась бы Российской Федерацией, или не нужна была бы? Как вы думаете? Нужна. Нужна, да? Нужна. Ну, у кого спрашивать, если не у вас? По какой причине это не состоялось? Это была ошибка, которую мы допустили в тот период. Видите ли, из-за позиции отдельных политиков, недальновидных, деструктивно настроенных, эта история у нас не состоялась. Арратә шәарҭадаразы акрызҵазкуа акәны иаанхоит Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа ҳәа азгәарҭеит аруаа. Убри аҟнытә ҳажәа раӡаны ахҭысқәа ахҳәаа рзаҳаулароуп рҳәеит дара. За нашу свободу и независимость во время нашей войны погибло 294 добровольца. Задумаемся давайте над этими цифрами. 294 человека. Погибло более 100 миротворцев. Знаете, задуматься надо, можем ли без России? Это нормальный человек себе этот вопрос никогда не задаст. Это недопустимо, недопустимо. Вы знаете, вот после признания 2008 года, до признания до 2008 года в Гальском районе, охраняя границу нашей республики, выполняя боевые задачи, погибло 412 наших граждан, офицеров вооружённых сил нашей республики, Министерство внутренних дел, таможенники, резервисты. 412 человек погибло. Это о чём говорит? С восьмого года, благодаря признанию, благодаря вводу войск сюда, наличию баз российских, мы потерь не несём на границе. Мы живём спокойно. Наши границы охраняются, воздушное пространство охраняется, морское побережье охраняется. То есть всё, что делает Россия, это делает во благо нашей страны. Я думаю, что с теми людьми, которые сегодня говорят другое, надо говорить, разговаривать. И все наши дела, и то, что касается безопасности, то, что касается строительных работ, сколько преобразилось вот Абхазия, город Сухум, наши районы, как преобразились, сколько было построено, сколько больниц. Это всё вы все прекрасно знаете. Да? Я думаю, что, Аслан Георгиевич, мы поддерживаем в этих вопросах, мы должны быть с великой Россией. У нас другого пути нету. Так сложилась ситуация. Вопрос, который никогда не должен был вставать, вопрос, в котором, очевидно, неотъемлемая часть наших отношений с Российской Федерацией, и что этот вопрос сегодня, благодаря каким-то политическим интересам, обсуждается. Это удивительно, это печально. Я был депутатом третьего созыва и скажу вам, что ничего не происходит заново. Мы это уже видели. Потому что и в тот период тоже находились силы, которые из любого решения создавали страшилку, создавали прецедент, что это прогрузинская ориентация, что это потеря суверенитета, потеря наших достижений и так далее. Эти силы были всегда, и, к сожалению, обидно, что, значит, этот вопрос вынесен на уровень противостояния в борьбе за власть, скажем так. Это очень печально. Я думаю, что ни на одной, ни в другой стороне нет людей, которые были бы не патриотами. И та же самая оппозиция, это те же самые патриоты, это наши друзья, это наши братья. Но сегодня фишка, основная фишка оказалась взаимоотношения с Россией. Между прочим, главным оружием демократов, и Соединённых Штатов, и Запада всегда было внедрение вопросов либерализма, демократии и свободы слова. Вот эта свобода слова, демократия, гласность и социальные сети, в которых каждый имеет возможность высказывать, Бог его знает, что у него в голове, это и создаёт напряжённость в обществе. Сегодня у нас количество общественных деятелей в республике зашкаливает. Понимаете, каждый может назвать себя общественным деятелем и высказывать любое мнение, которое у него заблагорассудится. Кто его признал общественным деятелем? Никто. Он назвал себя таковым. Социальные сети сегодня изобилуют этой информацией. Всё это раздражает общество, всё это создаёт состояние неуверенности. Поэтому сегодня проведём мы 10 митингов, ничего не изменится, скажу почему. Потому что это вопросы гласности, они будут происходить, социальные сети будут пестреть опять вопросами противоречий, найдут всегда за что зацепиться, найдут всегда почему создать проблему. Значит, я хочу ещё раз сказать, это не только моё мнение, отношения Абхазии и России — это должен быть незыблемый фактор, не обсуждаемый никакими институтами и никакими общественными организациями. Сара лымкаала 1992 шықәса раахыс Абаза рыбџьарбарш атәылахьчара аминистрраҿы сыҟан, иахьагьы сыҟоуп. Абра Валериан Георгиевич ишиҳәаз еиԥш, зегь рыла сақәшаҳаҭуп иааиҳәаз, избан акәзар, ииҳәаз зегь иашоуп. Убысҵәҟьа иҟан аҭагылазаашьа Галтәи араион аҿы, сара лымкаалагьы ахәрагь соухьан, ахыԥжәарагьы сақәшәахьан, иҟаз зегь сыхьхьан, 2020 рзыҳәангьы даже сыхьӡала иаарышьҭуан, ахәра шәаны асышьра азыҳәан, иҟаз зегьы кәаԥӡа исгәалашәоит, игьежьыр убри аамҭа са исҭахӡам лымкаала, избанзар, шьҭа ҳажәуа ҳалагеит, аԥсуа жәаԥҟоуп, ала зшьыз идыржуан ҳәа, шьҭа ҳара ҳажәра ҳанааи, уаҳа ҳалшарақәа маҷхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа лымкаала стратегиатә гәылас, ҩызас, иашьас ҳазныҟәызгаз, ҳахьыԥшымра, ҳадгьылқәа зегьы ҭаҳарцәыртә иҟазҵаз аурыс аҩызараҿ иахьа ҳаицәхьаҳәны ҽаџьара ҳцарҭа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагом. Ҽаӡәы имазар ацарҭа, сара милаҭла ҭырқәоуп, аха сааӡара аԥсуоуп, ԥсуоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит. Владимир Владимирович Путини Медведеви роума, егьырҭ ажәлар роума, ҳагәыбылрагьы ҳабжьалахьеит, аҩызарагьы ҳабжьалахьеит. Имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамбеи Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Стациуки реиԥылара. Дара алацәажәеит аҳәынҭқарра абжьаратә усеицура азҵаатәқәа. Сергеи Шамба иазгәеиҭеит Аԥсни Приднестровиеи рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рҵакы, урҭ анаҩсгьы ишацҵахо иҳәеит. Цәыббра 14 ақалақь Луганск амш азгәарҭоит. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәуп Аҟәатәи аделегациа. Цәыббра 13 рзы Ленин ихьӡ зху акультуратә хан аҿы агәырӷьаратә усмҩаԥгатә еиҿкаан. Луганск ауааԥсыреи асасцәеи ақалақь амш рыдылныҳәалеит Луганск ахада Иана Пащенко. Иара убасгьы Иана Пащенко аделегациақәа рхадацәа лыдылкылеит. Аԥсни Урыстәылеи ркультура аусхк аҟны 2025 шықәсазтәи русеицуразы аплан рнапы аҵарҩит Аԥсны акультура аминистр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыри Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимоваи. Аплан аҿы иарбоуп аҿыханҵеи асценеи рзы аҟазара, акинематографиеи, абиблиотекеи, амузеитәи усурақәа, жәлар рнапкымҭақәа, атеатртә ҟазара русхкқәа рыҟны аусеицура. 63 шықәса аҭшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Адамыр Бганба. Иара аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны зыԥсадгьыл ахьчараз игылаз дыруаӡәкын. Адамыр ицеибашьуаз ражәақәа рыла иара аԥшыхәра даара дазҟазан, агәымшәара адагьы астратегиатә хәыцшьа иман. Аибашьра аветеран Адамыр Бганба игәалашәара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аԥсны ашәарҭа ду ианҭагыла, аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны 32 шықәса зхыҵуаз Адамыр Бганба иабџьар шьҭыхны итәыла ахьчаразы иҩызцәа днарывагылеит. Иқыҭа Расаӡыхь еиҿкааз апартизантә гәыԥ далалоит, ашьҭахь Кындыӷтәи абаталион. Адамыр Бганба иҭоурых ӷәӷәоуп, иаша шәасҳәап. Ҳара ҳахьеибадырыз Аԥсынра зегь реиҳа ицәгьоу ацәгьара анҭагылаз, еибашьра ианалагаз актәи амшқәа нахыс, иара актәи амш наркны инҵәаанӡа деибашьуан, дахьаазаалакгьы убри Хаангьы са сцаӡом, хаангьы абри са исылшом, хаангьы, ну, бзиа ирбон зны-зынла аҷкәынцәа аҳәара, абра ҳаҭхо даҟаӡам, егьимџьа ҟалар егьир, нас абра ашьҭахь цара ҳҭаххаргьы, ара маншәалаӡам ацара, егьи зҳәақәоз аҟан, аха убри ауаҩ ихаан абри иаартны иҳәаӡомызт. Афырхаҵа са соуп изҳәо уи, нас, аҳәынҭқар иганахьала уҩыза ахьӡ ихырымҵазаргьы, са соуп ихызҵо, сара уҩыза азин сымоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, избанзар еиҳабыра изызуан усҟан, сара абаталион сеиҳабын, убриаҟара иџьабаа ӷәӷәан, убриаҟара агәымшәара иааирԥшуан убри ахаҵа. Адамыр Бганба ицеибашьуаз ишеиҭарҳәо ала, иара иааирԥшуаз агәымшәара иҩызцәагьы ргәы шьҭнахуан, ҿырԥшыгас дрыман. Адамыри сареи қыҭак ҳаицалҵит абри аԥхьаӡа аибашьра иалагаанӡа аԥсуа гвардиа анеиҿыркааз убысҟан аҽны инаркны, убри аҽны инаркны, ҳаицын иареи сареи. Иара аибашьра аиааира до конца дахьӡеит, инаигӡеит, са сахьымӡеит, аха Адамыр ихҭыс ус уадыххылон аҳәарагьы даараӡа имариаӡам, избанзар, Восточный фронт аҿы ицо имҩаԥысуаз аӡҩыбжьа инаркны нахьхьи Мыркәыланӡа, боис имҩаԥысуаз Адамыр дызлахәымыз ааӡамызт. Деибашьҩы ӷәӷәан, рыцҳа, аибашьра ааны ахәра ӷәӷәагьы иоуит аибашьра ааны, аха уи дахәамԥшӡакәа абри ҳашьцәа, ҳҩызцәа, акызаҵәык усҟан изхәыцуаз акәын, абри Аԥсны ҳзеиқәырхар Ингәырнӡа ҳзынаӡанда ҳәа. Абри аиааира згаз аԥсуа ҷкәынцәа, аԥсуа хацәа рыгәҭа игылаз ҷкәынан, иԥсаҭа бзиахааит. Ҳара Разаӡыхьынтәи ҳаара ҟазҵаз дара роуп, абарҭ роуп. Мамзар Разаӡыхьынтәи шьапыла 25 километр бжьоуп Кындыӷынӡа. Игәаҳҭахьеит. Абрантәи шьапыла ҳаауан, аӡын, ақәа, асы, аӡәгьы ҳазцои ҳәа егьиҳәомызт, иаргьы аԥхьа дгылан. Ажәыларақәа рацәаны, рацәаӡан. Ҳаахны, избанда, амҩа, абри амҩа иаша ду ицоз аҿықәаан акәын ҳахьааз. Кындыӷ ҳбаталион. Аӡҩыбжьа ҳаҟан, Аҭара аихацәа рашҳа ҳгылан, Иабыгәу, Лабра, ҳбаталион ахьалахәымыз даара имаҷын. Иара аҵыхәтәантәи аибашьра анеилгозгьы абарҭ аҷкәынцәа иҟарҵоз уи ҳәашьа амамызт. Ҳәашьа амамызт, убри аҟынӡа рхы ӷәӷәаны иаадырԥшит, рыламыс аадырԥшит, акы иацәшәомызт, акы аԥхашьарақәа убома, акуп, ҩбоуп, узцәыԥхашьо ыҟоуп, аха узцәыԥхамшьогьы ыҟоуп, аԥхашьара ахьаҭахымгьы ыҟоуп. Аха абас иӷәӷәаз аҷкәынцәа абри дрылан иара Адамыр Бганба. Иԥсаҭа шкәакәахааит, ҳаиашьараҿ даара дҳагхеит уи ахәыҷы. Даара, ну, дхәыҷуп, са саҵкыс деиҵбуп. Жәаҳәарада, аибашьраҿы арратә гәыԥқәа зегьы инарыгӡо аус ахәашьара уадаҩуп, аха аԥшыхәратә гәыԥ аусура даара акраҵанакуеит. Иара иахьыԥшуп имҩаԥысраны иҟоу аоперациа алҵшәа. Адамыр еицеибашьуаз ражәақәа рыла, иара аԥшыхәра даара дазҟазан, агәымшәара адагьы астратегиатә хәыцра иман. Аҷкәынцәа рацәаны иаан Рсаӡыхь, человек 20-30, зегьы-зегьы абџьар рыман. Убра ҳаибадырит, нас аротақәагьы еиҿкаара иалагеит, абаталионқәа. Убра, нас, аҷкәынцәа абри аԥшыхәрагьы иганахь дманшәалоуп, нас, убри аганахь далаҳхит иара Дима Кациа ҳәа даан, иара замс диман, нас, ари џьара дыхнагар, аҷкәынцәа хәба-фҩык, 10-ҩык раҟынӡа еидкыланы иман. Убра ибзианы ҳаибадырит, иажәа пату ақәын, иажәа иазыӡырҩуан, абаталион аан ак ҳаӡбома, операциак ҟаҳҵома, уинӡа ҳхы еилакны иҳаӡбон, ажәлар аӡәгьы, ну, хәҩык-фҩык ҳхы еидкылан, ҳцәажәарақәа зегьы иара дрыдлахәын, иаҟан адҵақәа иара ихахьы иигоз, имацара атәылахь данцоз, аԥшыхәра ҟаиҵон, иҟоу-шыҟоу аҭагылазаашьа ааигон, асхема ҟаҳҵон, акарта-марта, ҳахьцо-ҳахьаауа зегьы. Сара нас уажә даҽакала сҳәашьа ҟалар ауеит, аха ҳбаталион аҟны абои аҟны имаҷны ауаа ҳацәҭахон. Машәырла аӡә даҳцәҭамхар, егьыс операциа ахьыҟаҳҵоз, убриаҟара нас убри ибзоурахааз рацәоуп, џьабаа рацәоуп. Адамыр Бганба иҭаацәараҿы хҩык аишьцәа ыҟан, дара рыхҩыкгьы рыбџьар шьҭырхит, хаҵарылагьы рхы аадырԥшуан. Аибашьра анеилга ашьҭахьгьы аишьцәа рабџьар шьҭарымҵаӡеит. Имҩаԥысуаз аоперациақәа ирылахәын, аҭынчра наӡа аагаразы руалԥшьа нарыгӡон. Аибашьра ашьҭахь инапы злакыз? Иҩны, иԥсгьы ишьгьы иҩны, нас абри ар рганахьала ақыҭа аан еиҿкаамзи, абри аибашьра еилгазма, баба, иахьагьы еилгома, иахьагьы иҟало ҳаздырӡом. Убри аҟынтә убри аҵыхәтәанынӡа, иԥсҭазаара зегьы абри аҵыхәтәанынӡа Очамчыра дцон, авоенкомат аан днеиуан, уа абна уахь дцаша, абра уахь ааша, аҷкәынцәа ахьгатәу, иахьаагатәу, аурысцәа бжьагылаанӡа зегьы иара абас анапхгара рзиуан, абас амҩаԥгарақәа ҟаиҵон зехьынџьара. Гал есымша ари апризнание ҟалаанӡа есымша иҷкәынцәа иман, икоманда иман, џьаргьы ихы агьирхомызт. Ну, шьакәышьак, нас, аибашьра аамышьҭахь, нас, рыԥсҭазаара ақәылырхеит, аха ари иабџьар камыжьӡакәа абри аԥсҭазаара ицоз зегь дацныҟәон, иԥсуара иԥхьаргылан, ҳаҩыза бзиа, ҳгәы далсит. 31-тәи Аиааира аԥылара амш аҟынӡа рацәак аанымхеит. 63 шықәса аԥсуа хаҵа изгьы қәра маҷуп, аха аибашьра ала иҭаԥшны еибашьуаз аветеранцәа ҭынч анхара рцәыцәгьахеит. Ирбаз, ираҳаз рыхәрақәа, рыгәҭахәыцрақәа ԥсраҽнынӡа ирыцуп. Адамыр Бганба иоуз ахәреи ичымазареи иахҟьаны қәра дук нимҵит. Ифырхаҵара ҿырԥшыганы иаанхоит ҳабиԥарақәа рзы. Заур Кәарҷиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан инхо аӡәы арҩашьыгатә маҭәашьар идырбалеит. Ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Елыр ақыҭан имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан Кәакәасқьыр Нукри Акаки-иԥа. Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа иааныркылаз хаҭала иеимдараан, иара инапала ицәыригеит иҵәахны имаз арҩашьыгатә маҭәашьар. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит уи каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу шакәыз. Закәаншьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, алагаҩагаразы атәылауаҩ Кәакәасқьыр иганахьала Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ашьаус хацнаркит. Заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы ацәгьоура иуит ҳәа зыгәҩара рымоу аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала уи аан иахәҭоу ахымҩаԥгашьа атәы еилыркаан доужьуп. Ихаӡыргара дашьҭам, иҟазҵаз аӡәы ибандаз ҳәа дхәыцуам, акамерахь ацәажәарагьы мап ацәикит. Аха аиҩызара аныҟәгашьа иақәшәо, иҩызцәа ирҳәаша рымоуп, иџьабаа ыҟоуп. 60 шықәса ихыҵит Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара адепутат, ауаажәларратә усзуҩы, ауаажәларратә палата алахәыла Омар Џьынџьал. Шьазина Ханагәыаԥҳа дрыҿцәажәеит аиубилиар иҩызцәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ашықәсқәа иныҟьаны ицо аԥсаатә еиԥшуп. Урҭ зегьы ҵакык рымоуп, хҭысла иҭәуп. 60 шықәса аԥсуа хаҵа изы иқәраӡам. Аха Омар Џьынџьал арҭ ашықәсқәа ирҭеигӡаз даараӡа ирацәоуп. Убри аан зхы дзырзымго, абзиара уны аӡы иазҭо дреиуоуп. Иахьа ирамш иазкны иҟаҳҵо анҵамҭатәгьы издырӡом. Да, да. Алло, шьыжьбзиақәа, Омар Кәакәа-иԥа. Аԥсуа телехәаԥшра аҟынтәи шәеилаҳархоит, ҳаиҿцәажәара анҵара ҳаҿуп. Зегь раԥхьаӡа иргылан шьыжьнаҵы ишәыдысныҳәалоит шәирамш, изеиԥшроу шәгәалаҟазаара ишәыдызныҳәалахьада зегь раԥхьа? Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп идуӡӡан. Зегь раԥхьа иахьа сҩыза дыҟоуп Урыстәылантәи, Костя ҳәа сыдныҳәалеит, ашьжьымҭан шаанӡа сызшәиҭит, сыгәабзиара гәамч сзеиӷьеишьеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәеит. Иахьа шәиубилеи азгәаҭара гәҭакыс ишәымоума? Иҳамоуп, иҳамоуп. Иҭабуп идуӡӡан, иҭахӡамызт иарбан ныҳәалара. Ҭабуп, ҭабуп идуӡӡан. Омар Џьынџьал насыԥ змоу уаҩуп, ҩыџьа ихшареи имоҭацәеи игәырла дууп, Тҟәарчал аҵеинагацәа дыруаӡәкуп. Иуаҩреи иламыси ҳаракуп, еснагь аҩыза ауаҭахы игәырзыбылуеит, ԥсуарала деибаркуп, илаф ҵаруп, дахьнеилакгьы дмыцхәцәаӡам. Абри дырҵабыргуеит шықәсы рацәала дыздыруа иҩызцәа, аха ажәабжь ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Ҳараку уаҩуп, ари Кәакәа Џьынџьал анхаҩ бзиа Ихыл иԥа иоуп. Тҟәарчал ашкол далгоит ибзиаӡаны, иашьҭахь ҳауниверситет, аԥсуа ҳауниверситет далгоит, физика-математика афакультет. Ари иҵара бзиа дызхысызи, ԥсуала иааӡара, аҭаацәа дызлыҵызи инеицла, бааԥс хашьас имаз. Омар Џьынџьал ихы зқәикыз аус намыгӡакәа даԥырҵӡом. Ари ихықәкы хадоуп. Иҟалап дахьиз, дахьааӡаз иқалақь гәакьа аҿынтәи иаатуа, убла хызкуа аԥшӡарақәа ракәзар, ариаҟара иԥсадгьыли Тҟәарчали рахь имоу агәыбылра зырҵаулазгьы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Омар Қәақәа-иԥа аус иуан еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Аамҭак азы дыҟан рҵаҩыс, ақыҭа аҩбатәи Бедиа ахадас, анаҩс диасуеит Тҟәарчалтәи аргыларатә наплакахьы. Аибашьра ашьҭахь араҟа иҟаз аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара хәҩык-фҩык иреиҳамызт. Омар Џьынџьал илиршеит 300-ҩык рҟынӡа усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара. Ианибеит абарҭ аҩнқәа ихыбу зегьы, 43 аҩны, аҩнеихагылақәа хыбуп, уи аҳәынҭқарра аԥара ҳарҭон, иаха иара инапы иҵыҵит амузыкальтә школа, капиталтә ремонт иара иҟаиҵеит, аспортшкола иара инапхгала иҟаҵоуп, абольница абжа иара иҟаиҵеит, абри адвор, ахан, акультуратә хан, ремонт иара инапхгарала иҟаиҵеит, ҵаҟа бассейн, плавать ҳәа изышьҭоу, убригьы абжа ҟаиҵахьан, нас аҳәынҭқарцәа рыԥсахын, хәыҷык уа аимак-аиҿак ҟаланы иаанрыкылеит аусура, ахәыҷқәа рхәыҷытә баҳча хы инаркны иара иҟаиҵеит аремонт. Омар Џьынџьал илшамҭақәа рацәоуп. Аӡәырҩы аҿарацәа рҵарадырра мҩаҿы ацхыраара риҭоит. Тҟәарчалаа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҿы дырхаҵгылоит. Уи игәыҳалалра, иразра ауп изырҿио ҳәа азгәеиҭеит 40 шықәса инареиҳаны дыздыруа, иашьеиҵбык иаҳасабала ихәаԥшуа Аԥсны афырхаҵа Оҭар Ламиа. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳгоз апаркгьы аҟәардәқәа, ахәыҷқәа рыхәмарырҭа аишәатә қьаҭымпыл рыла аиқәыршәара Омар Қәақәа-иԥа ибзоуроуп. Абри Краснодар ҳаҟан, убра ҳахьныҟәоз паркк аҿы иаҳбеит. Нас ателефон ҭалан иҟазҵо зегьы, зегь ԥшааны, убра иаҳбаз асахьа ҭыхны иааганы, нас иара, нас аԥара, ҳәарас иаҭахузеи, администрациа иашәеит, иааганы абри ҳахьгылоу, абри зегьы иара абас еиԥш еиҿкааны иҟаиҵеит. Москвантәи иҿаҵаны, абри агород зегь зырлашо афонарқәа, абраҟа афонтан ааигахьеит, ара ишьҭоуп, абжакара абри иаҿу аинженер иҩны ишьҭоуп, ашықәс ҿыцынӡа алашара, афонтан, акафе, абригь агород ԥшӡаны, абри иара ибзоурала, иара ихшыҩала. Аԥсны афырхаҵа Нодар Какубааи Омар Џьынџьали еибадыруан аибашьра ҟалаанӡагьы. Аха арҭ ашықәс хлымӡаахқәа рнаҩс ауп иҵаулоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа анрыбжьалаз. Уи дызсымхраацт, Тҟәарчал аӡәгьы дсыздырам. Есымша ауаҩы уаницхраауа, есымша иумоу џьишьоит. Зны-зынлагьы инеин уҳацхраа ҳәа ианнеилак ианимам, бзиоуп ҳәа реиҳәоит. Нас ана днеиуеит, ара днеиуеит, зны са сҟны днеиуеит, зны аиҳабыра рахь дцо, зны ана днеиуеит, зны иҩызцәа абас иԥшааны ацхыраара ҟаимҵар иуӡом. Ҳажәлар рҟны ирҳәалоит, еиҳаб дызмам анцәагь димам ҳәа. Аиҳабы ихымҩаԥгашьа, иԥсҭазааратә ԥышәа акырӡа аҵанакуеит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылам, уи зыхьчоз ҟалеит, избанзар, аԥсуаа ахаҵара абиԥарала иныҟәыргон. Аибашьраан Омар Џьынџьал абжьацәажәаҩыс дыҟан. Аԥсуа жәлар ринтересқәа рыхьчараз изныкымкәа аԥсрабла дҭаԥшхьан. Аибашьраан иара абри абжьацәажәаҩ ҳәа убрахь дара рганахь дыҟан. Издыруеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәан, нас ма Гәдоуҭа наступлениак ҟалон, ажәылара, ма ҳа ҳганахьала ажәыларак ҟалон. Абас акы ааҟалацыԥхьаӡа иара даашьҭыхны анахь рсолдатцәа, ну, ақырҭқәа ахьжыз анышәынҭраҿ днаргон, дкыдыргылан, уаҳшьуеит ҳәа дыркуан. Нас зны иҳәеит, сгәы ԥҵәан, уара, сшәуазар сышәшьы, сара абжьацәажәаҩыс саажәго, мамзаргьы арҭ са исзынкылозҭгьы, ар са исзыӡырҩӡом, иҳәеит, са сус ҽакуп, иҳәан, убри зныкымкәа, ҩынтәымкәа убыс. Ҳа ҳжәылара анҳанаҟаз, аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәа, амза 14 рзыҳәа, Мираб Кьышьмариа днеит Очамчыра. Избанда, аинформациа цо иалагеит аԥсуаа жәылоит ҳәа. Омар ихаҭа днеит, уҩыза аӡәгьы игәы иҭаӡам, аӡәы шәижьоит, иҳәан, абас драцәажәан дандәықәла, Омар иҳәеит, сара ара соуп, арахь ажәылара шыҟало здыруеит, ара сынхеит, иҳәеит. Аха Мирабгьы уи ус икымзшәа иара ус баша иҟаиҵеит, ԥыҭк дцан сныжьны, иҳәеит, нас даахьаҳәны, иҳәеит, убра ақырҭуак иеиҳәеит, абригь днаскьажәга, убра иҭаацәа чмазаҩуп, иҭаацәа ибап, нас даауеит ҳәан, абас маанақәак наҵаҵан иааҟарҵан, Омар иҳәеит, абри Алышькьындар ҳәа иахьашьҭоу, Цхинҵҟар ҳәа иашьҭоуп, убранӡа снеит, иҳәеит, сцоит, иҳәеит, уаҩытәыҩса дықәыршәӡам, иҳәеит, аха уажәымзар уажәы, нас ари даԥсыуоуп, Арахьынтәи дцоит ақырҭқәа рганахьала, аха ҳа ҳтәқәа ирдыруа ари даԥсыуоума, дқырҭуоума, анахь итәоуп, уахьгьы сихсыр ҳәа сшәоит, иҳәеит. Изхысҳәаауа абас, ирацәаны ани аибашьра ицоз уи ус ҽакын, аха ари абжьацәажәара унапы ианҵаны уандәықәырҵа, ари иара дақәгәыӷуеит, сара уаҩ дсылакьысӡом, аха урҭ рҟазшьа убыс иҟан, есминуҭ абра џьара ҳаақәлацыԥхьаӡа иара днаганы ана дкыддыргыло, ара дкыддыргыло, абас амиҭқәа ихигеит. Аҩыза бзиа абаагәара даҩызоуп. Абиԥарала аиҩызара ныҟәыргоит Вахтанг Харчлааи Омар Џьынџьали рҭаацәа. Раԥхьа урҭ рабацәа, уажәы дара, арҭ аизыҟазаашьақәа уажәнатә ирыбжьоуп рмоҭацәагьы. Азауад аҟны аус шиуаз, аибашьра алагаанӡа идолжность ԥхьаҟа дцо, замдиректора по общим вопросам, по коммерции ҳәа даан. Аибашьра алагеит, иаҳҭахыз аибашьра иахәо ҟазҵоз аанҳажьын, крырҿаҳҵон убырҭи аурысцәа иаанхаз ак змамыз. Ну, гуманитарная столовая азавод аҩныҵҟа иҟаҵаны иҳаман. Убырҭ крыгымхарц Омар дашьҭан. Иҳалшоз ыҟан, аибашьра аналагоз ҳасклад аҟны иҳаман асапыни абри апорошоки, гальваника иаҭахын, убри вагонк аҟара. Убри амашьынақәа ҳаман, усгьы амашьынала рысзеиӷьхьа абри ақыҭақәа, ҳа ҳнапаҟны иҟаз ақыҭақәа рахь иго, Кәтума, Кәатома, абри иԥсахуа убыс 195 человек крырҿаҳҵон мышкы знык. Убра ус адиуан. Ус шыҟаз, абри апереговорқәа мҩаԥыргон, ишәгәалашәозар, Очамчыра аԥсацәа аделегациа, ақырҭцәа аделегациа иуан ара, рхаҭарнакцәа рыла убра далахәын. Гәырӷьара имоуп, ицеиҩишоит. Ауаҩы гәаҟра имоуп, ицеиҩишоит. Ауаҩы зысҳәо, иара иуа иҭахра акәым, зегьы, Тҟәарчал иқәынхо зегьы анациа ауп, ишәаҳахьеит, тҟәарчалец ҳәа. Убри анациа имоуп. Он тҟәарчалец в корню. Ну, иуԥсахуа иакәӡам уажәшьҭа. Омар Қәақәа-иԥа дыҟан Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара адепутатс. Ҳаамҭазы Тҟәарчал араион аҟынтәи ауаажәларратә палата далахәылоуп. Омар Џьынџьал ирамш идырныҳәалеит изааигәоу иҩызцәа. Аԥсны иҟазарц сҭахуп, абас еиԥш иҟоу иуаҩыбжьара дҭагылоуп, ахацәа абас еиԥш иҟоу, згәы разы, згәы былуа, зыԥсны бзиа избо, зықалақь бзиа избо. Иара изеиӷьасшьоит анҵра ду. Избанда, уҩыза ауаҩы абас ихы мацара акәӡам дызхәыцуа, Аԥсны дазхәыцуеит, ауаажәлар дрызхәыцуеит, ацхыраара ааиҵоит. Уи иара ихәыҷқәагьы, имоҭацәагьы дшырҭаху еиԥш, ажәларгьы дырҭахуп. Ԥҭраамҭак дҳагымхааит. Ира идысныҳәаларц сҭахуп саргьы, изеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Омар Џьынџьал аҵакыра рацәа имоуп, аҵеицәа бзиақәа аиҵагылара иаҿуп. Урҭ зегьы иахьа дрылагәырӷьартә дыҟоуп. Аиубилиар ихьтәы шәындыҟәра иҭоуп зқьымаӡа, ҳаԥсҭазаараҿы цҳаны иаҳзыҟало, маакыраны иҳаураны иҟоу ашьха ӷьеҩқәа ҳарҿызго. Ира амш аҽны Аԥсуа телерадиолахәыра аколлектив ахьӡала изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, игәы ҭзыргәырӷьаауа ахҭысқәа рацәаны аԥсуа ишықәсынҵыра ду. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Санкт-Петербургтәи атеатр Балтиатәи аҩны актиорцәа агастрольқәа рыла ҳтәыла иаҭааит. Ԥшьымш ирылагӡаны ахәаԥшцәа ирыдгалахоит аспектакльқәа ԥшьба. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ахәыҷқәа рзгьы аспектакль. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Встреча со зрителем. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, еиҳараӡак амҽышаҽны. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 12 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларызҳауа ала, ҽынла 19 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 19 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа. аҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, ҽынла 29 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа. Аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа. Тҟәарчал ҽынла 27 градус, уахынла 22 градус ыҟоуп, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 27 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, аха ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 29 градус, уахынла 25 градус рҟынӡа. Аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-6 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 29 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, амш аԥхара шәыцыз еснагь. Шәареи сареи ҳаибабоит ашәахьаҽны. Абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.